Nā poroʻi maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō mahana maha, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa iritihia te rururaʻa Les Horizons du Numérique, rururaʻa i niʻa i te mau tōroʻa e faʻaʻohipa nei i te mau rāveʻa nō teie tau, inaha hoʻi te maraʻa nei te faʻaʻohiparaʻa, ʻāreʻa rā, te ʻaravihi i niʻa i te tōroʻa, ʻaita i rahi roa. I mua i te faʻaʻohiparaʻa o te roro uira, fāriʻi mai tātou iā Nicolas Pere, piʻi-noa-hia Tati Pere, tā tātou ia manihini i teie pō. I roto i te tōmite faʻahoturaʻa faufaʻa o te mau ʻoire, ʻua tuatāpapahia te papa ture roto a te tōmite, e ʻua ani te mau tāvana ʻoire ʻia tātāʻihia te tahi mau ʻīrava, tā tātou ia e fānaʻo mai i roto i tā tātou veʻa. E haere atoʻa tātou i te fenua Taratoni, teie te toruraʻa o te mahana tuatāpapa i te mau pūai ora i te ananahi o teie nūnaʻa, ʻua faʻanuʻu te faʻatere hau nui Manuel Valls i tōna hoʻiraʻa i Farāni nō teie mahana māʻa. Hōmā, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te tumu parau mātāmua tā tātou e tuatāpapa mai i te aoraʻi o te peretiteniraʻa i teie mahana nei, ʻua iritihia te rururaʻa i niʻa i te mau rāveʻa nō teie tau, toru mahana faʻataʻahia nō te ui ʻāpī, e fānaʻo nei rātou hoʻi ra, e fānaʻo nei i te parau tūʻite bac, nō te ʻapo mai i te mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te mau tōroʻa i faʻaʻohipahia i te mau rāveʻa nō teie tau, 30 taiete e fāriʻi nei i teie mau piahi i te peretiteniraʻa. Teie mai rā te pūʻohuraʻa a Tauhiti Tauniua Musan, i te mau hōhoʻa a Thomas Chabrol. Tē ʻanaʻanatae rahi nei te mau piahi tuarua nō Papara i te rururaʻa. E aha hoʻi e ʻore ai? I ʻō nei, haʻapiʻihia rātou te rauraʻa o te faʻaʻohiparaʻa o te mau rāveʻa ʻāpī, e te mau rāveʻa pārururaʻa ia rātou i niʻa i te natirara. Rātou hoʻi, tē faʻaʻohipa rahi nei te mau rāveʻa ʻāpī i teie mahana. Teie mahana, rave rahi taʻata e faʻaʻohipa nei te aratae roro uira piʻihia IA i roto i te mau mea atoʻa. Tītauhia rā ʻia vai ara, nō reira, mea faʻahiahia roa teie rururaʻa. Ben, comment réagir face à ça ? Donc ouais, c'est intéressant le forum. J'avais déjà conscience de ʻUa ʻite vau te fifi o te mau tōtōāraʻa i niʻa i te natirara. I tōʻu ra parauparauraʻa i te hōʻē ʻaivānaʻa nō te pārururaʻa i te natirara, ʻua pāpū iāʻu teie taime e tē vai ra te tahi mau tōtōāraʻa e ʻaita vau e haʻapaʻo ra. Nō reira, e vai ara maitaʻi vau. Je serai plus vigilant. Faʻaʻohipahia te mau rāveʻa ʻāpī i roto i te mau tuhaʻa atoʻa mai te haʻapiʻiraʻa, te ʻohipa, te pārururaʻa o te arotai māreva. I te matahiti 2027, e vaʻu rēni roro uira tē faʻatorohia nā raro i te moana i te taiete Google i Pōrīnetia nei. I mua i teie nuʻuraʻa, tītauhia ʻia faʻaineine. Te fā atoʻa ia o te rururaʻa mātāmua, iritihia i te mau piahi e tītau nei, ʻaore rā, ʻua roaʻa i te parau tūʻite baccalauréat. Haʻamāramaramahia rātou i niʻa i te mau tōroʻa ʻohipa i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e rave, nō te tītau i te mau tiʻaraʻa ʻohipa. Une trentaine d'acteurs qui sont présents, divisés en différents groupes. Il y a les 30 taiete tei tiʻa mai, tāpūpūhia rātou, e tē vai ra te mau pū haʻapiʻipiʻiraʻa tōroʻa, te mau fare moni, ʻia tītau te mau piahi i te hōʻē pūtē tauturu. Tē vai atoʻa ra te mau taiete e faʻaʻohipa nei i teie mau rāveʻa ʻāpī, e te mau taiete e huti nei i te niuniu natirara. Mais de l'animation autour du numérique. E i roto i te mau tōroʻa ʻohipa, tē vai ra te parau o te pārururaʻa o te mau parau e te mau hōhoʻa i mua i te mau tōtōāraʻa. Tē tauturu nei ʻo Maxime i te mau fatu taiete atoʻa, ʻia haʻapūai tā rātou mau rāveʻa pāruru i niʻa i te natirara. Il faut pas être geek. ʻIa ʻanaʻanatae ʻoe i te faʻaʻohiparaʻa i teie mau rāveʻa ʻāpī, te reira tē hinaʻarohia i roto i teie tiʻaraʻa ʻohipa. Tītauhia iā ʻoe ʻia rave mai te mau ʻohipa nō rāpae mai, ʻeiaha e pārahi noa i roto i te piha i mua i te mātini ʻo ʻoe anaʻe. Tītauhia ʻia feruri mai te taʻata tōtōā ra te huru. Rave rahi mau tiʻaraʻa ʻohipa i ʻitehia ra i roto i te faʻaʻohiparaʻa o te mau rāveʻa ʻāpī, e mea rū ʻia haʻapiʻipiʻihia te mau taureʻareʻa. I manaʻo ai te pū tapi hōʻē tapiharaʻa e iriti i tāna fare haʻapiʻiraʻa nō te mau rāveʻa ʻāpī i teie mau tau i muri nei. Terā e ananahi e fāriʻi faʻahouhia te mau piahi i teie mahana, i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, i teie mahana māʻa, e iritihia teie faʻanahoraʻa nō ʻoutou hoʻi ra e te huiraʻatira. E nō te tuatāpapa i te faʻaʻohiparaʻa o te rāveʻa roro uira, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Nicolas Pere, piʻi-noa-hia Tati Pere. Tati Pere, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na. Māuruuru iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tāua nei veʻa, te uiraʻa mātāmua, tē ʻite ra tāua muri aʻe teie mau hōhoʻa, te rāveʻa nō teie tau, te rāveʻa roro uira, te tahi o te mau mauhaʻa tā ʻoe e faʻaʻohipa nei i te mau mahana atoʻa, mea nāfea ʻoe i te haʻamataraʻa i roto i teie ʻohipa? ʻOia, te parau tō te natirara, te pāhono tā ʻoe uiraʻa. Mai iā ʻoe, ʻua haere ʻoe i roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻua haere ʻoe i mua i te haʻapiʻiraʻa, i roaʻa mai te parau pūʻite, parau ʻoe i roto i te ʻāfata teata, teie mahana. Nō ʻō nei, haere ʻoe i mua, i niʻa iho noa i tō mātou huru, tā mātou arataʻiraʻa, tā mātou paraparauraʻa, tō tātou oraraʻa, tō te ʻāre pauroa. E parau ʻoe i teie mahana i te ʻukulele, parau ʻoe i teie mahana i roto i te niuniu ʻāfaifai. Teie te parau nō te natirara, ʻua haere te tau mua teie mahana, tei niʻa iho pauroa te taʻata te natirara teie mahana, tē ʻite atoʻa nei vau te mau tamariʻi mea ʻāpī roa. Rāveʻa rahi tō te natirara, mea ʻaita teie nei te ʻohipa maitaʻi te parau o te natirara, ʻoia, parau mau, nō mātou nei, feiā ʻitehia mātou nei e te natirara. Tē vai ra mea rahi te mau huru hiʻoraʻa. Te hiʻoraʻa mātāmua e mātou, ʻite paurohia mātou nei e te natirara. Nō te feiā ʻāpī, teie mahana, tē ʻāpeʻe roa ra rātou te peu a te popaʻā nei e te natirara, i tā tātou iho, tō tātou hoʻi huru o te māʻohi. Teie nei, ʻia hiʻo ra tāua i teie mahana, mea, ʻia au hoʻi paʻi te fāito matahiti, mea nāfea ʻoe te ʻiteraʻa e patapata i te mau niuniu ʻāfaʻi parau, e haʻapūhara i niʻa i te rēni paruai? Te haʻamataraʻa vau te haʻarere vau i te natirara, teie paʻi toparaʻa mai tātou roto i te tōvī. Teie nei pauroa ia tātou, ʻaita tātou nehenehe e haere, teie noa e hoʻi, e paʻi haere nei i te niuniu ʻāfaifai. ʻUa pōporo te parau o te faʻaʻarereraʻa, tō tātou huru, tō tātou oraraʻa, te parau te tōtiare, tō tātou huru, te mau, te tereraʻa poritita atoʻa, te pōporo nei, te taʻatoʻaraʻa, teie mahana. ʻAita vau nehenehe e pāhono atu, e aha te taʻata i ʻāpeʻe mai ia mātou, i niʻa i te natirara, tei roto terā te pāhonoraʻa, parau paʻi, te popaʻā éternel. I ʻāpeʻehia mai ia mātou, ʻāpeʻehia mai ia mātou teie mahana i niʻa i te natirara, e tumu ʻoia ia, terā. Teie nei tō fenua i Tahaʻa, nō te mea hoʻi nō Tahaʻa hoʻi ʻoe, teie mahana mea tere maitaʻi ānei te parau nō te natirara ia ʻoutou? Teie mahana, ʻaita nei, e parau paʻi tātou, e pauroa te ʻutuāfare i teie mahana, e éternel tā rātou i roto i te oraraʻa. Teie nei. Mea iti taʻata teie nei mātaʻitaʻi tā tātou ʻāfata teata, parau rūʻau paha teie mātaʻitaʻi nei tā tātou ʻāfata teata i te pū, te mau veʻa Tahiti, pauroa tātou, tei niʻa iho tātou teie niuniu ʻāfaifai. ʻUa haere te tau mua, e pauroa te taʻatoʻaraʻa, tē vai ra hoʻi te rāveʻa natirara, te mau tamariʻi ʻāpī, tō tātou atoʻa hoʻi mau metua. Tē ʻite ra tāua i teie mahana hau i te 50 tauatini taʻata e ʻāpeʻe nei iā ʻoe. Mea faʻahiahia nō ʻoe? E faʻahiahia rahi roa, e parau ʻoaʻoa atoʻa nōʻu nei, tō ʻutuāfare fētiʻi, nō te mea, nā niʻa i te rāveʻa natirara, ʻua ʻitehia paʻi ʻo vau nei, tōʻu ʻōpū fētiʻi, te taʻatoʻaraʻa, nā ʻō paʻi tātou e, mai te peu e tupu te tahi fifi, nāfea paʻi mātou e niuniu, ʻaita tātou mātou e nehenehe e piri atu te mau pāpaʻi veʻa. Nā ʻō rā paʻi, nā niʻa i te rāveʻa tāʻu, nehenehe paʻi vau e ani ia ʻoutou, ʻa nehenehe ānei, e? Mea vitiviti atoʻa paʻi te pāhonoraʻa. Voilà. Teie nei, e aha te poroʻiraʻa, Tati Pere, i teie mahana, nō ʻia hiʻo ʻoe i teie ʻohipa natirara, e nehenehe ānei e noaʻa mai te tōroʻa ananahi? E roaʻa te tōroʻa, mai te peu, nō te mea, nei te parau te tōroʻa haere, nā niʻa i te rāveʻa natirara, e hinaʻaro hoʻi te mau taiete, mai te mau fare toa rarahi ānei, nā roto paʻi ia rātou, nō te faʻatianianiraʻa i tā rātou taiete nehenehe e roaʻa te ʻohipa. Mea rahi roa tōna mau faʻanahoraʻa, te parau nō te ʻohipa, nehenehe mea. Te auraʻa haʻapoto mai ʻoe, e monihia ʻoe, tē ʻōfaʻihia nei ʻoe, nō teie mau hōhoʻa tā ʻoe e tāviri nei, e pūhara nei? ʻAita tātou nehenehe e haere mai tā te popaʻā i te ara, e? Mea, ʻua fānaʻo rā vau, mau mea rahi, mau maitaʻi o taʻi fānaʻo, nā niʻa i taʻi rāveʻa natirara. ʻUa rave mai vau te ʻohipa, tē ani mai ra te tahi mau taiete nō rāpae, mea e hoʻo tā rātou mau taiete, nehenehe paʻi e rāveʻa nā ʻoe, ʻua ora riʻi mai hoʻi te tahi mātuhaʻa i roto i te oraraʻa. ʻEiaha rā nō te faʻaʻona roa atu. Tati Pere, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa, terā ʻua hope atoʻa tā tāua nei tauʻaraʻa parau, te mea e tano e parau i teie mahana, i teie pō e fānaʻo atoʻa mai ʻoutou ia Tati Pere, i roto i tā tātou mātuturaʻa manaʻo rautihia mai te reira e Juliano Tautu e ʻo Heimanu Manutahi. Juliano Tautu, tā tātou e haere roa e fārerei, e ʻo tē faʻaineine mai ra iāna, e aha te tumu parau tāpeʻahia mai nō tātou, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa tūʻati, Juliano? ʻIa ora na maitaʻi Vaitiare, ʻia ora na atoʻa ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie pō, ʻoia mau, teie faʻanahoraʻa tūʻati e rautihia atu e māua Hemanu i teie pō nei, hōʻē noa tumu parau, ʻoia hoʻi te parau ia o tō tātou mau matahiapo, inaha ia au te tuatāpaparaʻa i te reira mai roto mai i te pū numeraraʻa te hau ISPF, mai te matahiti 2027, haere atu matahiti 30, e tātaʻi piti te numera o te mau matahiapo. E ui ia tātou, ʻua ineine ānei tātou nō te fāriʻiraʻa ia rātou, nāhea i te tautururaʻa ia rātou, nāhea i te tauturu i te mau ʻutuāfare, te mau pū hoʻi, ʻua navaʻi ānei te mau pū, nō te fāriʻiraʻa ia rātou, i roto ia i tā tātou mātuturaʻa manaʻo tātou e fānaʻo mai ai te mau pāhonoraʻa, inaha tē vai ra tā māua mau manihini, haʻamata teie faʻanahoraʻa, i muri noa mai tā tātou veʻa reo farāni, hora 7 maʻiri 20 a minuti. Terā ia Vaitiare te mea nehenehe e parauhia atu i teie taime. Māuruuru maitaʻi Juliano nō teie mau haʻapāpūraʻa nā tātou terā homa, tā ʻoutou noa te pataraʻa hoʻi ia i tā ʻoutou nei ʻāfata teata nō te mātaʻitaʻi mai ia tūʻati. E pūʻoiraʻa i tā tātou veʻa i te tahi parau poto nā tātou, hōʻē taʻata faʻahoro pereʻoʻo utaraʻa tamariʻi teie e parihia nei i te tāpeʻapeʻaraʻa i te mau tamariʻi tāna e ʻohi nei i te pae nō Teahupoʻo i te tuhaʻa nō Taiʻarapu Toʻoʻa o terā, muri aʻe te tahi faʻaararaʻa a te raʻatira haʻapiʻiraʻa nō Ahoto Teina, ʻua tītorotoro te mau mūtoʻi i teie taʻata paʻari 64 matahiti, hau i te 50 tamariʻi tei uiuihia i te manaʻo, i te pae hopeʻa, 35 rātou tamariʻi mai te 3 tae atu i te 11 matahiti, tei tāpeʻapeʻahia i teie taʻata faʻahoro pereʻoʻo utaraʻa, ʻua tāpeʻahia teie taʻata i te mau mūtoʻi, ʻa tīaʻi noa atu ra tāna haʻavāraʻa tārenahia nō te 24 nō Māti, ʻua ʻōpani ʻetaʻetahia ʻoia e rave faʻahou i tōna tōroʻa. E mai te mau matahiti atoʻa tē tupu nei te tōmite faʻahoturaʻa faufaʻa o te mau ʻoire, tōmite e ʻāmui nei i te mau tāvana ʻoire, te hau fenua, i te tōmitera teitei, ʻua faʻaʻite atu te mau tāvana i tō rātou hiaʻai i teie mahana nei, ʻua hiʻopoʻahia te papa ture roto, e ʻua ani te mau tāvana ʻoire ʻia tātaʻihia te tahi mau ʻīrava. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Jeanne Tino Rua, e ʻo Atena Milka. Hau i te 10 matahiti teie nei tō te mau tāvana ani-noa-raʻa ʻia fāriʻihia te faʻaʻohiparaʻa o te tāpura faʻaravaʻiraʻa a te mau ʻoire, parauhia te FIP, nō te mau ʻōpuaraʻa rarahi i te pae tōtiare, te taʻere māʻohi, te tūʻaro ānei e tae noa atu i te parau nō te fāriʻiraʻa manihini. Mau mana hoʻi teie e mauhia ra e te hau fenua, ʻaita e tautoʻoraʻa ʻē atu, maoti rā te faʻahoturaʻa i te mau tahamotu. Mea tē vai ra te moni i teie mahana i tā tātou ʻāfata FIP. E, tei niʻa iho terā faito 12 miria e vai ra, faʻaherehere-noa-hia ra. Nā mātou hoʻi e ʻimi mau rāveʻa e faʻaherehere, teie mahana, tē hinaʻaro ra mātou e faʻaʻohipa te faufaʻa, nō roto hoʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te oraraʻa o te huiraʻatira. E 4 miria tā mātou e ani ra ʻia tāpaʻohia pauroa te matahiti, matahiti 2026, 27, 28. E 1 miria faʻataʻa nō te papa, pauroa te matahiti. Te reira te manaʻo tā mātou e hinaʻaro, e te tahi pae nō te paturaʻa ia tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e te tahi mau ʻōpuaraʻa, e te mau ʻoire. I roto i te tōmite e tiaʻau nei te tāpura faʻaravaʻiraʻa a te mau ʻoire, peretitenihia e te tōmitera teitei, tae noa atu te peretiteni o te hau fenua, ʻua tuatāpapahia i teie mahana te parau nō te faʻaravaʻi atu ā i te mana a te mau ʻoire. Te tupuraʻa teie papa ture ʻāpī i te matahiti 2004, ʻua tuʻuhia, ʻua tatarahia te tahi mau mana mai roto mai te mau ʻoire, mā te ʻoreraʻa e faʻaara ia rātou. E ʻua tuʻuhia i roto i te rima o te hau fenua. Tā mātou ia hinaʻaro ʻia tātaʻihia, tītau ra ʻia feruri ʻāmui te hau fenua, te mau ʻoire, e tītau-atoʻa-hia te hau farāni, haʻapāpū mai, nō te mea, tē vai ra te tahi mau ʻīrava, ʻia taiʻo ʻoe, ʻite ʻoe te reo a Molière, mea reo fifi roa teie. Te tahi mau ʻīrava, tītauhia ʻia haʻapāpū mai te hau farāni, e aha mau te auraʻa o teie ʻīrava. Mai te mea rā ē, tei roto te hau fenua i te faʻaineineraʻa i te ʻōpuaraʻa ture nō te ʻōpere māiteraʻa i te mau mana i roto i te mau ʻoire, e riro te reira i te tuʻuhia i te ʻāpoʻoraʻa rahi i te ʻīraʻa iho ā matahiti 2025. E i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua haʻamana te tōmite roto o te ʻohipa i te haʻamaraʻaraʻa o te moni ʻāvaʻe o te mau rave ʻohipa a te hau nō te tuhaʻa haehaʻa roa, catégorie D ʻia parauhia, 1800 rave ʻohipa o tei riro i te haʻamaraʻahia, i au te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie faʻaotiraʻa, 251 mirioni farāne tei tohuhia, e faʻaotiraʻa o tei riro i te faʻaʻohipahia i te mahana mātāmua nō mē i mua nei. Te tahi tumu parau atoʻa nā tātou, Homa, tē faʻaineine nei te taiete Stories and Co e tāviri i te hōʻē hōhoʻa i niʻa i te rāhui nō te pūhara i te ʻāvaʻe tiunu i Nice, i te fenua Farāni, hōʻē tuhaʻa tei tāvirihia i niʻa i te marae Nuʻutere nō Vairaʻo, e te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa nō Taravao, e te tahi pae o te nūnaʻa tei māʻitihia. Teie mai rā te pūʻohuraʻa Mataihoraʻi e ʻo Laure Philibert. 5 miniti te tuhaʻa nā te mau piahi nō Taravao e tae noa atu i te mau ʻutuāfare, tītiʻa e māʻitihia e te taiete tāviriraʻa hōhoʻa. 30 rahiraʻa o rātou, mahana taʻatoʻa tei faʻataʻahia nō te tāviriraʻa i Nuʻutere nei. Faʻamahutaraʻa ia te parau nō teie nei marae, ʻoia hoʻi, ʻia ʻume faʻahou mai te tahi mau rātere atoʻa i ʻō mātou nei, ʻia nehenehe atoʻa mātou e faʻaineine te tahi mau parau atoʻa nō teie nei marae, e nehenehe atoʻa mātou e faʻaineine te mau fāriʻiraʻa atoʻa, e nehenehe mātou e faʻatupu i ʻō nei. 2017 tō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Taravao ʻohiparaʻa i te mau taiete tāviri hōhoʻa e te mau tāʻatiraʻa. E teie nō te rāhui, ʻa piti ia matahiti. Te parauparau o te hīmene, te ʻupa, e te ʻapa. Ouais, on pourrait dire même que ça a commencé en 2023, 24. Ouais, ouais, parce que le Matahiti 2023, 2024, teie ʻōpuaraʻa. Te pāpaʻi e mea pāpū tā mātou nā roto ia i te mau māʻimiraʻa. E te raveraʻa i te mau tiʻa ʻaravihi nō te reo Tahiti, te ʻori e te ʻōrero, te faʻaineineraʻa i te mau tamariʻi, ʻaita i ʻōhie. ʻUa ineine rā mātou. ʻĀvaʻe ʻātopa i maʻiri tō te mau piahi nō te piha maha, faʻaineineraʻa ia rātou. Ben, en classe, on a appris, I roto i te piha, ʻua haʻapiʻihia mātou i te mau ʻāʻai. ʻUa rave atoʻa mātou i te mau māʻimiraʻa, e iāʻu nei, e tiʻaraʻa faufaʻa tōʻu i roto i teie hōhoʻa tāviri. Mea faufaʻa, e mea ʻoaʻoa. 52 miniti te hōhoʻa hōʻē tuhaʻa i Tahiti nei, te piti pōpora. ʻĀvaʻe tetepa tō rātou tiʻaraʻa mai i teie marae, nō te mau faʻaineineraʻa hopeʻa, hau teie mahana. Interviewer des anthropologues comme Tamatoa Bambridge, par exemple. Donc, l'idée, c'est Teie tuhaʻa o tā tātou e tāviri nei, teie nūnaʻa e tae noa atu i te tuhaʻa a te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, nō te faʻaʻīraʻa ia. E taime paraparauraʻa a Tamatoa Bambridge, ʻia tātara ʻoia i te tumu parau o te rāhui. Inaha, e tauʻaraʻa parau te ravehia. Nō te matahiti 2026, e tuʻu-atoʻa-hia te hōhoʻa Melissa Konstantinovich i roto i te tataʻuraʻa o te hōhoʻa tāvirihia i Oteania. Terā mai vai ra ʻo reva roa tātou i te fenua Taratoni, ʻua faʻanuʻu te faʻatere hau nui nō te ara moana Manuel Valls i tōna hoʻiraʻa i te fenua Farāni i teie mahana māʻa nei, ʻāreʻa rā te mau pūai ora nō Taratoni piti mahana te mātuturaʻa i niʻa i te ananahi o tōna huiraʻatira. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Mataihoraʻi i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e te veʻa teata Caledonia. Maha matahiti i muri aʻe i te toru o te uiuiraʻa manaʻo, tē fārerei faʻahou nei te mau pupu poritita. Hōʻē poro nei te tiʻamāraʻa, te tahi nō te vai tāʻamuraʻa o Farāni. Mātuturaʻa manaʻo i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te faʻatere hau nui Valls, tāʻamuraʻa o Farāni, faʻatereraʻa e te faʻaauraʻa tōtiare. On va aborder les trois thèmes qu'a proposé. ʻUa haere iho ā mātou i niʻa i nā tumu parau e toru hōroʻahia mai e te tiʻa o te hau Farāni, te fā ʻia roaʻa mai te tahi rāveʻa nō te taʻatoʻaraʻa. Donc, je crois que tout le monde vient avec un état d'esprit pour ʻUa haere mai mātou nā roto i te manaʻo e patu ʻāmui i te ananahi o teie nūnaʻa e teie fenua. Hiʻo atu ai e tae ānei mātou i te hopeʻaraʻa. Aller jusqu'au bout. L'objectif aujourd'hui, c'est d'avancer. E ʻāmui nō te patu ʻāpī i te faʻahoturaʻa o teie fenua, e ʻāmui inaha te reira o tā tātou nūnaʻa e tīaʻi nei. Te mau pupu poritita i te pāpoʻipoʻi i te tāʻatiraʻa a te mau tāvana i te avatea, manaʻo tumu rā te ananahi o teie nūnaʻa. Nous prenons nos responsabilités. Tē rave nei mātou i tā mātou tuhaʻa, mātou te hau Farāni. Tā mātou ia e hinaʻaro nei nā roto i teie mau fārereiraʻa, terā pupu e tītau nei i te faʻaea Farāni, e te tahi i te tiʻamāraʻa e ʻimi ia hōʻē, nā roto i te hōʻē faʻaauraʻa hōʻē nō te patu i teie fenua hōʻē nō te faʻahotu. Mai te mea ʻua hiʻo mata noa, nā mātou i teie mahana tē rave atoʻa nei mātou i tā mātou tuhaʻa. I teie taime nei, tē tupu nei ā te mau fārereiraʻa hiʻo atu ai i te hopeʻaraʻa o teie faʻaauraʻa, faʻatere hau Valls tē haʻapāpū, ʻaita ʻoia e rū ra nō te hoʻi i Farāni. Terā hōmā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, haʻamanaʻo ananahi pō, nā Hemanumanu tei rauti mai tā tātou veʻa, nō ʻō nei rā, fārerei ā tātou i teie hepetoma i mua nei, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na.